Tervist! Minule siis pandi selline ülesanne rääkida sellest, et meil maal on juba üle 7 miljardi inimese ja see number kasvab. Ja et kuidas siis me maale ära mahume, no, mõeldes siis nii ressurssidele kui ka füüsilisele ruumile. Ja et ja kuidas siis selles kontekstis geneetika või geenitehnoloogia areng rolli mängib. No, ma kohe ütlema, et tegelikult ma sellest geenitehnoloogia arengust ja selle rollist räägin võib-olla poole ajast, sest et see on ühelt poolt nagu lihtsalt öeldes lihtne ja vähegi sügavale minnes nii keeruline ja ennustamatu, et ei oska selle kohta palju tegelikult midagi rääkida. Aga kui pole esimene küsimuseks on, et meil on küsimus, selles ülesande püstituses oli mainitud, et suletud ruum on meil kuskil siin. Et nii-öelda, eks ole energeetilises mõttes, kui me räägime ressurssidest, energia peamine ressurssidest, selles mõttes me muidugi maa ju ei ole, eks ole, suletud süsteem, et meil päikse energia suures osas kiiretakse ju atmosfäär sinna kosmosesse tagasi, et nii-öelda energiat paremini kasutada võiksime me küll. Ja füüsilise ruumi kohta tuleb kohe ju meelde Ludwig Sander, kes teadse, et tuleb ehitada õhku, et õhk ei maksa midagi. Aga kõigest siis järgi mööda. Ma arvan, et esimene küsimus on, millest ma tahtsin natuke rääkida, on siis see rahvaarvu kasv või õigemini tegelikult selle aeglustumine, rahvaarvu kasvu aeglustumine ja mis seda põhjustab, sest et tegelikult ma olen evolutsiooni geneetik ja see küsimus huvitab mind palju rohkem. Et me teame, et kui me vaatame, eks ole, inimese rahvaarvu läbi pikka aja, siis see, mis täna toimub, on, eks ole, kiirem kui eksponentsiaalne kasv. Seda on siin on väga iljutine artikkel, kus siis geneetilise varieeruse mustrite pealt on vaadatud siis või hinnatud inimese efektiivse populatsiooni suuruse kasvu ja näetakse, et see on siis 12% suurem või kiirem kui eksponentsiaalne kasv. Aga no see selleks, ühesõnaga, et me teame, et põhimõtteliselt see kasv on kohutav. Aga samas, kui me vaatame nagu viimase, siis ütleme, 50 aasta trende ja tuleviku prognoose, siis me näeme, et see rahvastiku kasv nagu aeglustub ja paistab ennustuste järgi stabiliseeruvat, noh, kuskil 10 miljardi juures. Muidugi see on väga palju ebatäpsust ja nii-öelda ennustamatust, aga selge on see, et me, no, see ei ole mingisugune eureka moment, siin kõik teavad, et meil selle sündivus eriti arenenud maades selle langeb või on juba langenud, et meil on selline asi nagu demograafiline üleminek, mis siis hakkab pihta sellest, et suremus väheneb ja sellele mõne aja möödudes järgineb ka siis sündivuse vähenemine. Ja see tohutu kasv, mis me päeta ongi sellepärast, et see sündivuse vähenemine siis laekub mõningase viibeajaga. Ja see on tegelikult siis, eks ole, nii-öelda evolutsiooniliselt on see väga huvitav ikkagi, et just see, eriti see osa siin, et mis puhul nii-öelda heades tingimustes peaks siis hakkama inimese populatsioon oma arvukuselt vähenema. Et kui ei ole selle teiste liikide või keskkonna poolt välist suremust, teiste keskkonna poolt põhjustatud välist suremust, et kus tuleb
inimliigis enda sündivuse kontrollimine, et sündivus langeb. Täiesti nagu arulage situatsioon. Noh, me teame, eks ole, et see on väga selges, sündivus on väga selges siis sõltuvuses sellest, kui hea elu on, mida saab, noh, hea on mõõta seda näiteks siis, eks ole, rahvusliku koguproduktiga, et mida suurem on, või ütleme, et kui see rahvuslik koguprodukt või heaolu on üle mingisuguse taseme, et siis on sündivus nii-öelda langenud ja noh, siit edasi ta paistab, et ei lange või meil ei ole paremat elu kuskil võtta. Nüüd tegelikult see pilt on natukene keerulisem inimestel. Ma just ennem rääkisin oma kursaaega, kes on töötab statistikaametis ja tegeleb demograafiaga. Et inimesel, ütleme, väga heaolu ühiskonnas Rootsis, see viimane masu, mis meil oli siin 2009, et siis tegelikult masu ajal sündivus veidi langes, mis noh, käib sellele trendile, eks ole, noh, vastupidi. Et mida siin on, mida kehvem elu, seda rohkem sündivust. Ja samuti on paar aastat tagasi Nature's ilmunud töö, kus näidati, et kui me X-teljele ei pane mitte kogu produkti, vaid inimarengu indeksi, et siis ka just kui see kurv oleks või see seos oleks selline, et kui inimarengu indeksi järgi numbrid on väga head, et siis jälle hakkab sündivus tõusma. Aga see tundub, et ikkagi lükati ümber. Aga seda juttu ma räägin selleks, et elu on alati keerulisem, et need lihtsad seosed ei pruugi detailides püsida. Aga nüüd kõige olulisem selle teema juures, et ikkagi, et miks siis sündivus inimestel langeb? See ei ole ainult inimestel niimoodi. Siin on Tartu Ülikooli siis zooloogia zooloogidelt mu klassivend Juhani Aivas teinud siis koos Toomas Tammaga kui liblikatega katseid. Ja mida nad teevad on see, et nad teevad liblikatele elu raskeks. Siin nad siis näljutavad neid ja siin lõikavad tiibu lühemaks. Ja mis juhtub? Ja mõõdavad siis, kui palju liblikad munevad 3 päeva jooksul ja võrdavad kontrolliga. Ja see ja noh, tulemus on selgelt näha. Nendel, kelle on kehva elu, need munevad selle 3-päevase katseperioodi jooksul rohkem. Ja oluline on siin see, et selles katses see substraat, kuhu nad munesid, ja munevad mingit taimed peale, eks ole, nende eelistavad mingit taimi. Substraat, mis neile pakuti, ei olnud nende ideaalast substraat. Ja sama katse teine nurk, kuidas seda vaadata, on vaadata munemise edasi lükkamist. Ehk et need kontrollid, kelle elu oli hea, need munesid vähem sellepärast, et nad lükkasid munemist edasi. Hea elu juures nad olid valivad, olid pirtsakamad selles osas, kuhu muneda. Interpretatsioon on see, et nad tunnetasid, et nende elu on pikk ja neil on aega otsida siis head substraati, kuhu muneda, et maksimeerida oma järglaste tegelikult nii arvu kui ka siis elunemust. Ja ma arvan, et mis inimestel on juhtunud, on see, et tegelikult sama situatsioon, ainult et see on kaugelt üle võlli. Et need liblikate puhul me näeme, et nad on evolutsioneerunud siis maksimeerima oma järglaste kvaliteeti ja arvu, sellega, et nad heades olukordades
lükkavad unemist veidi edasi, et valida paremad kohad, kuhu muneda. Nendel, kellel on elu kehva, need munevad kohe ära, sest nad teavad, nad surevad ära ja neil muud varianti ei ole. Ja nüüd kujutage ette, eks ole, et me näiteks selle inimese nii-öelda liin evolutsioonis on evolutsioneerunud sama põhimõtte järgi, et meil on halb elu siin, hea elu siin ja siis selles vahemikus me käitume nii-öelda lükkame siis järgilasse saamist lineaarselt edasi sõltuvalt sellest, kas on halb või hea elu. Ja see on see, millele me oleme evolutsioneerunud, meie nii-öelda programm. Ja nüüd, kui me täna oleme korraga siin, situatsioonis, kus meil on nii hea elu, millega me ei ole kunagi nii-öelda evolutsiooniliselt arvestanud. Ja see signaal siis järglasse saamise edasi lükkamiseks on lihtsalt, ütleme, lineaarne seos või mis iganes muu seos, ütleme, piirväärtuseta seos nii-öelda heast elust, siis me tegelimegi sellega, et me lükkame oma nii-öelda järglasse saamise lihtsalt edasi ja edasi, nii-öelda tunnetades, et meie elu iga on 200-300 mis iganes aastat, meil on aega küll siis järglasi saada, mis siis, et eks ole 40-tes või kellel kuidas saabub piiri. Ja ühesõnaga ma arvan, et tegelikult ja see on oluline nüüd kahes aspektis. Üks on see, et inimeste siis inimpopulatsiooni, inimliigi arvukus sõltub tema heaolust. Mida parem elu, seda vähem inimesi. Ja teine see, et see on nii-öelda mitte siis see ei ole põhjustatud teadlikest valikutest, vaid nii-öelda me oleme evolutsioneerunud automaatselt nii käituma. Nüüd kui me saame nii-öelda oleme arusaamise juures, et mida parem elu, seda vähem inimesi, siis selle loomulikult ei ole lineaarset seost siis väiksema ressursi kasutuse, sealhulgas väiksema maakasutusega. Et mida parem elu, seda rohkem me kulutame nii ressursse kui selle maa ressurssi. Ja nüüd on küsimus, et kuidas see, kus see tasakaalu moment seal on. Siin on ühest kuidas on, kui me räägime maakasutuse intensiivsuse vähendamisest, et me tahame aru saada, kuidas moodi maakasutuse intensiivsust vähendada, siis üks on muidugi selge, et kui meil oleks poole vähem, siis oleks vaja poole vähem toita. Teine pool sellest küsimusest on loomulikult, teine pool sellest loomulikult on nii-öelda leevendavad meetmed. Ehk siis nii-öelda efektiivsemad tehnoloogiad, mis siis näiteks loomse söögi puhul vähendavad siis nii-öelda sööda ja söögi siis vahekorda või et vähem sööta läheks vaja, et saada sama hulk sööki inimese jaoks. Ja siis igasugused nii-öelda kultuurilised tegevused nagu siis raiskamise vähendamine ja siis nii-öelda teadlikud otsused vähem maad nõudva siis toidu produseerimise suunas. Ja siin on lihtsalt graafik, mis näitab siis eri piirkondades summaarse kalorsuse, ütleme kalorite sisse võtmise erinevusi ja prognoose erinevate senaariumite korral. Lihtsalt oluline on siin mõista seda,
et kui nii-öelda vähearenenud piirkonnad teeksid nii nagu meie, siis oleks meie maailm palju hullem. Aga nüüd need siis meie rahvaarvust mitte olenevad võimalused maakasutust vähendada, ehk need teadlikud otsused, et sööme vähem liha näiteks või nagu ma ütlesin, et saame loomse söögi kätte väiksema hulga söödaga, siis siin on erinevad prognoosid, erinevad siis nii-öelda mudelid, kuidas seda saavutada. Ja oluline siin on näha seda, et ka olukorrad, kus kohas, ka stsenaarium, kus kohas nähakse ette nii-öelda oluliselt väiksemat toidu raiskamist ja mõningast üleminekut taime toidule, mis oli, et 25% vähendada liha tarvimist. Ja see on nüüd prognoos siis aastaks 2030, et ka selline prognoos, kus kohas juba on 25% vähem liha söömist, ka see tegelikult vähendab tänast siis maakasutust põllumajandus, tegelikult see mitte ei ole ainult põllumajandus, see on ka kogu industriaalne maakasutus, et ka biokütused ja muu siuke. Et see vähendab seda maakasutust tegelikult suhteliselt vähe ikkagi. Siin me räägime 5%, 10% midagi sellist. Palju rohkem on ikkagi mõjutanud siis seda produktsiooni ja maakasutuse suhet siis tehnoloogia areng. Näete siin kolme graafikut, kus siis rohelisega on maakasutuse dünaamika hektarites ja siis kollasega vastava taime, vastava söögi taime siis produktsioon tonnides, et 50-st on siis toimunud väga järsk produktsiooni tõus, mis on siis puhtalt tehnoloogia areng küsimus. Ja kui me tahame teada, siis tahame rääkida summaarsest siis inimese maakasutuse mõjust või impactist, siis me peame arvestama nelja, kuna ütleme, et siin neid, kui detailselt neid välja tuua, võib tuua kindlasti palju detailselt välja, aga põhimõtteliselt, selle meil on populatsiooni suurus, elu headus või ütleme siis põhimõtteliselt see kõige parem lähendus on siis lihtsalt rahvuslik koguprodukt, siis tehnoloogia ja kahte sorti siis kultuurilised mõjurid. Et need kaks siis, eks ole, suurendavad inimkonna mõju maale, tehnoloogia vähendab ja kultuurilised, et need kultuurilised muutujad võivad siis tegelikult mõjutada vanemas suunas. Tähtis on see, et see pilt on kompleksne, mida me peame vaatama. Ja kuidas siis geenitehnoloogia siia pilti suhestub? Eks siia on kaks siis vaala, loomulikult on geneetiliselt moondatud organismid põllumajanduses, ehk siis lihtsalt see tehnoloogia komponendi üks osa siis maakasutuse mõjus ja teine on siis tänapäeval moodne personaalne meditsiin või põhimõtteliselt siis geneetika või geenitehnoloogia ja tegelikult meie lihtsalt teadmiste senisest suurem rakendamine meditsiinis. Mis see personaalmeditsiin on? Põhimõtteliselt me tahame kasutada lihtsalt rohkem informatsiooni selleks, et siis
oleme teadlikud sellest, et inimesed on kõik väga erinevad ja seda informatsiooni ära kasutades on võimalik siis tegelikult teha odavamalt ja paremat meditsiini. Tegelikult täna räägitakse juba rohkem B4 meditsiinist, mitte personaalist meditsiinist. Siin on neli olulised komponenti on siis eks ole, ennustamine, ennetamine, personaalne lähenemine ja tegelikult inimeste endi teadlikkuse tõstmine, mis siis nende paremale, teadlikumale tervisekäitumisele. Lihtne näide personaalsest meditsiinist on siis eks ole olukord, kus me teame, et on inimesed on erinevad. Me räägime mingist konkreetsest rohust, siis me teame, et osa on sellised, kes sellele rohule reageerivad, kellele see rohi tee midagi. Osad on sellised, kellele see rohi ei tee midagi, osad on sellised, kellele see rohi on kahjulik. Kui me see informatsioon on olemas, siis me saame neile teha testi, saame nad ära jaotada gruppidesse ennem ja anda ainult neile inimestele seda rohtu, kellele see tõesti head teeb. Ja siin on ka nii-öelda reaalne näide sellest, mis põhimõtteliselt eelmises slaidil oli, kus siis me näeme, et on see, seda on võimalik kokku arvutada lihtsalt miljoniteks eurodeks, mis siis sellise tegevuse puhul on kokkuhoid. Ja aga jällegi meid tegelikult huvitab see, et kas see parem meditsiin, mis viib siis tegelikult inimese keskmise elu ja pikenemisele, et kuidas see ikkagi mõjutab siis meie nii-öelda summaarset ressursi kasutust, mis sõltub siis elu ja pikkusest ja ressursi kasutus intensiivsusest. Ja siin on sama lugu, et see eks ole elunemus või life elu ja oodatav pikkus loomulikult seotud siis elu headusega, mis tegelikult räägib siis meile siin meditsiini siis nii-öelda tasemest. Aga oluline siin vaata seda, et see nii-öelda elu ja pikenemine tegelikult ei ole piirväärtuseta siis number. Et maksimaalsest saab rääkida, eks ole, maksimaalsest inimese elueast, et millest kauem tõenäoliselt ei saa põhimõtteliselt elada. Ja selle number puhul räägitakse umbes 125 eluaastast. Siis dokumenteeritud kõige vanem inimene on olnud 122 aastat vana. Ja seega, seda ei ole välja, ma ei ole leidnud, et seda oleks välja arvutada, et mis siis on prognoos, et kui palju siis selline moodne meditsiin seda keskmist elujaga meil pikendama hakkab, aga kui see täna on juba kõrgelt arenenud maades juba niigi väga kõrge, siis selle keskmise elu ja pikenemise roll ilmselt ei ole väga drastiline. Siin. Aga moodse meditsiini mõju on siis on nii positiivne kui negatiivne. Negatiivne ongi see sama, et see rahvaarv, kes mingil ajahetkel maal elab, see kindlasti mina väga kasvab. Tema sellel, et inimesed sureb vähem ära varasemas eas. Aga paistab, et nii-öelda kokkuhoid rahalises mõttes tuleb märkimisväärne ja seda saab tegelikult võiks üle kanda ka üsna otsa, eks ole siis nii-öelda üldise ressursi kokkuhoiuks. Ehk et kui seda võib mõista näiteks niimoodi, et kui inimene eks ole saab
kulutab ressurssi läbi selle, et ta saab haiglaravi, siis seal on nii-öelda nagu päris ressurss kulub. Kui ta jällegi on terve ja teeb kodus tööd ja on näiteks kirjanik, siis ta sellist energias mõõdetavas ressurssi kulutab vähem. Ehk et ühesõnaga haige olemine on kulukam energia mõttes kui terve olemine. Ja loomulikult ei ole selles midagi, see meditsiini praegune areng ei ole mingisugune kohutav hüppe, eks ole, kohutavad hüpped olid ikkagi seebi kasutusele võtt ja solgitorude kasutusele võtt, mida me kuulsime igal pool veel ei ole. Et selles mõttes midagi drastilist sellega, ma arvan, tegelikult ei juhtu. Geneetiliselt moodustatud organismid põllumajanduses on selles mõttes nagu otsesem, sellel on otsesem seos, ütleme, siis maakasutusega või seda on lihtsam, eks ole, vaadata. Ja see on täpselt see tee või tehnoloogia komponent siis selles üldise mõju valemis. Siin ma lihtsalt olen toonud välja üldised eesmärgid, mida siis üldiselt tahetakse enamasti geneetilise modifitseerimisega saavutada. Selles ei ole mingid üllatusi. Transgeensed või omanust geneetilised moonud organismid, neid võib jaotatakse kolme klassi. Transgeensed endast on kõige rohkem juttu, on siis olukord, kus kohas geen, mida me oleme organismi juurde pannud, pärineb mingist teisest liigist. Sisgeensed on sellised, kus, mis on natukene hall ala, et see geen on, kas geeni variant on pärit samast liigist, mingist muust populatsioonist või siis mingist aga lähedasest liigist. Aga põnevad on ka saabgeensed või subgeensed, mis siis on sellised, kus kohas me võtame mingisuguse geeni lihtsalt küljest ära. Ja tehnoloogiast ma ei hakka üldse pikalt rääkima ainult seda, et kui siiamaani on olnud sellise geenitehnoloogia mure on olnud see, et see geen, mida me lisame, et see asukoht, kuhu ta genoomis läheb, on suhteliselt halvasti kontrollitav. Ja ütleme, et taimede produtseerimise puhul see ei ole nii oluline, et võime teha 100 katset ja lõpuks leida sellise, millel kuhu see geen, kus see geen läks nagu mõistlikusse kohta genoomis, aga näiteks geeniteraapial, raviotstarbel on see, olid väga kurvad näited, kus tehti geeniteraapiat näiteks verevähiga patsientidele ja mõned neist said hoopis tükkis otsa tänu sellele, et see sisse pandud geen läks valesse kohta. Aga nüüd on meil uus tehnoloogia, CRISPR, mis vallutab praegult maailma ja on tohutud kaklused just praegult siis patentide pärast. Nobeli saavad nad kindlasti ja see on siis põhimõtteliselt tehnoloogia, kus siis saab väga täpselt genoomis, see geen, mida me tahame genoomi panna, me saame väga täpselt adresseerida, et kuhu täpselt me selles genoomis tahame seda panna. Üldiselt geenilised muutunud siis põllukultuuride kasutamine loomulikult kasvab väga jõudselt maailmas ja arengumaad tulid väga kiiresti, siis arenenud maadel järgi on juba ületanud. Arenenud maad. Siin on muidugi see probleem, et meie sugustel eriti Euroopas on tohutu vastuseis, miski pärast GMO-dele, aga eks see läheb ilmselt ka kunagi üle. Siin on nüüd selle teise osa kõige olulisem töö. Väga iljutine artikkel, kus siis on siis väga paljud tööde meta-analüüs, kus siis põhimõtteliselt otsiti üles
kõik teadusartiklid, mis kus on mõõdetud siis GMO-de mõju põllumajandusele, on vaadatud siis saagikust, pestitsiidide kasutamise hulka ja maksumust, totaalselt siis produktsiooni raha, mis on kulunud selleks, ja põllumeeste kasumit. Ja nagu te siit näete, siis GMO-d on väga head, saagikus kasvab, eriti kõvasti kasvab siis põllumeeste kasum, ja seda eriti just muuses arengumaades. Et arengumaades on siis nii põllumeeste kasum kui ka pestitsiidide kulutatud raha vähenemine kõige suurem. Ehk et ega siin saagi ju muud siis järeldust olla, kui et tuleb panna kokku GMO-d ja Ludwig Sander, ehk et toota taimi, mis kasvavad kiiremini ja paremini, sisaldavad rohkem paremaid toitaineid ja teha seda kõike vertikaalselt. Ma arvan, et kokkuvõtteks ühesõnaga on väga keeruline on öelda lihtsalt retsepti, et kui palju inimesi mahub ja maa peale ja mis selleks tegema peab, et ta mahuks. Aga põhimõtteliselt on kaks, ma ütleksin, põhilist nagu lähenemisteks ole. Üks on see, et teeme pudrukausi suuremaks läbi tehnoloogia arengu, ja see on see, mida me oleme viimased läbi inimkonna ajaloo kogu aeg teinud. Ja tõenäoliselt täitsa kindlasti teeme seda edasi, eks ole. Küsimus on selles, et kas selle pudrukausi suurendamise kiirus vastab siis vajaduste kasvukiirusele. Ja teine pool ongi siis see, et vaata, kas me saame laua ümbert kahvleid vähemaks, mitte nagu inimeste arvul poolest. See tõenäoliselt oleks mõnevõrra ebapopulaarne plaan. Aga siis kultuuriliste otsuste kaudu, et näiteks tõesti kui 25% vähendada lihasöömist, siis see juba suurendab või vähendab oluliselt siis või mõnevõrra põllumajanduses kasutusel olevad maad. Nii, ma arvan, et see ongi kõik. Mul õnnestus ikkagi üle aja minna, kuigi mul oli plaan seda kindlasti mitte teha. Jah, aitäh!